Bien-aimés, vous êtes les bienvenus à l'émission La Voix de la Vérité. La Voix de la Vérité vous est présentée par l'apôtre Abama Kossi François, surintendant de l'Église internationale Parole de Vie. C'est un homme appelé, choisi et envoyé par le Seigneur Tout-Puissant pour la libération des nations à travers la connaissance de la vérité. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Même si les ténèbres couvrent la terre, les hommes marcheront dans ta lumière. Reçois la lumière. Les enseignements et prédications de cet homme de Dieu serviront à votre restauration, vous frayeront un chemin dans le désert et apporteront à vos cœurs le sourire perdu. Suivez à présent votre serviteur, l'apôtre Abama Kossi François, et soyez tous bénis. Ce matin, Medi be mada akpe na nye Mawu. Je voudrais remercier mon Eƒe Dieu ametakpɔkpɔ kple eƒe amenuveve pour sa gbogbo la ta. protection et sa grâce. Mawu ya ɖeko nyo. Ce Dieu, il est vraiment Enyo bon. na nu sia nu. Il est bon en toutes choses. Dzidzɔkpɔkpɔ me ye o. Dans la joie, Nuxaxa me ye o. dans les lamentations, Avifafa me ye o. dans les pleurs. Mawu nyo ɣe sia ɣi. Dieu est bon à tout moment. Mebe Mawu nyo ɣe sia Je ɣi. dis bien que Dieu est bon à tout moment. Nenye be ese Parole de Vie alo Mawu nyo ɣe sia ɣi, Parole de Vie tɔ ƒe gbedona amea si ke nye bena God is good all the time. Lorsque God is good. Mawu nyo ɣe sia ɣi, ɣe sia ɣi Mawu nyo. Si gɔme nye bena Et cette salutation voudrait le dire, go sia go ɖe mea, dans toute situation, Mawu ɖeka koe ɖu. Seul Dieu a vaincu. Mawu koe nyo na nu sia nu. Dieu seul est bon en toutes Elabena choses. nenye be ele avi ba, ele Même si nyanya tu me na pleures, Mawu. et Dieu le Ne sait. le dzidzɔ kpɔa, ele Si tu es nyanya dans me na la Mawu. joie, Dieu le sait également. Ta Mawu nyo nyateƒe. Alors vraiment Dieu est bon. Megale akpe da na nye Mawu ɖe esrɔ̃nye lɔlɔ̃tɔ ƒe agbe ta. Je remercie Dieu pour la vie de mon bien-aimé, mon mari. Bena mesena amegbetɔ ƒe gbe o, ke Mawu ƒe gbe wosena. Parce qu'il n'écoute pas ce que disent les hommes, mais il écoute seulement la voix Ne de Dieu. amegbetɔ gblɔe nɛ bena ne mianɔ gbe dom na mia nɔnɔ be Mawu nyo ɣe sia ɣia, nyemeka ɖe edzi bena ato awɔ dɔ ɖe ame ɖe me o. Et s'il avait écouté de la part d'un homme lui disant que nous devons nous saluer, que Dieu est bon à tout moment, je ne croirais pas que cette salutation ou Dieu agirait dans cette salutation. Mewɔ se bena nye kple wò ƒe gbedodoɖa koe nye bena ame aɖe ne de megbe na eyama le gbɔgbɔ kple ŋutilãme sia bena nu si ke ta Mawu yɔe ɖoa, ne wòatɔ akpɔ eme vava. Et je crois que nous tous, nous prions pour lui afin qu'il soit soutenu spirituellement et charnellement, afin que la vision que Dieu lui a donnée s'accomplisse. Amen. Amen. Ŋdi ya medi be mayɔ egbe ƒe nu ka ɣleti ya ƒe tanya Et je voudrais nommer le thème de ce mois. ana mi. Je voudrais vous donner le thème de ce mois. Ɣleti yi ke va yia enye agboʋuʋu ƒe ɣletia. Et nous avions eu pour thème dans le mois de novembre les portes ouvertes. Ɣleti ya enye kafukafu ƒe ŋusẽ. Nous sommes dans la puissance de la louange. Kafukafu ƒe ŋusẽ. La puissance de la louange. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔ le Kristo. Bien-aimé en Christ. Ne ele gbɔgbɔ mea, Si tu es dans le monde spirituel, anya bena et tu sauras que ɣletia be tanya edze dɔ wɔ xoxo. tu sauras que le thème de ce mois a commencé par agir. Togbɔ be nyemekpɔ yɔ ɣletia be tanya. Et quand bien même que je n'ai pas encore donné le thème de ce mois, lorsque nous étions rentrés dans Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ɖe xɔa me. le Saint-Esprit est descendu Ye dans le temple. kafukafu ƒe ŋusẽ dze gɔme. Et la puissance de la louange a commencé Tamedi be par megblɔ agir. na ŋdi ya bena. Alors je voudrais te dire ce matin, Abe míase nya yi ke Mawu tsɔ na mía. avant d'écouter la parole de Mele biabia Dieu, tso gbɔ bena. je voudrais de ta part, Aleke ke wòle na wò le wò akpa dzia. et quelle que soit la situation que tu traverses, Dzidzɔkpɔkpɔ ɖe ne ge ɖe me o. il faudrait que une joie Petit papa, entre en ne toi me o. et que tu aies la paix, Katutu ƒe ŋusẽ ɖe ne ge ɖe me. la puissance de la délivrance. Elabena ne Mawu nyo ɣe sia ɣia. Car si Dieu est bon à tout moment, Ne kpɔ nane si ke menya kpɔ na oa, et si tu vois quelque chose qui ne te sied pas, ɖeko na ko nu. Tu ne feras que sourire. Ya gblɔ be Mawu nyo esia. Et dans ton sourire, tu diras que Dieu est bon à tout moment. Ŋdi ya. Alors ce matin, Mi le aseye tso ge. Nous allons louer notre Dieu. Mɛ bena de. Je dis bien, Ewɔ na ma be mi mesi o. J'ai l'impression que vous n'avez pas entendu. Ah, mi se nane ya. Vous avez compris quelque Mi se na chose. nane gɔme ya. Est-ce que vous avez compris Mais quelque Benade. chose? Je dis bien, Egbe de. ce matin, Mi le aseye nous tso ge. Allons louer. Mia kafu miabe Mawu. Nous allons louer notre Do Dieu. miabe Mawu ɖe Nous ɛ ɖe allons dzi. Élever notre Dieu To hadzidzi me. Au travers des Donc, cantiques, mais- au travers de nos danses. Ne David Et si David, eɖo problème sugbɔ. Il est accablé par des problèmes, Gake eto kafu Mawu. Mais par-dessus tout, il a Et tu loué as Dieu. essayé. Il a loué son Kaka Dieu. ebe avɔ ge le Au ŋutia. Point où son pagne ne tombe. Egbe me di bena. Et ce matin, je voudrais que, Magblɔ na wo bena. Je voudrais te dire, Enye be ŋutilãmetɔwo. Si les hommes charnels, Wotɔ le ɛ ewe ɖu le kafu Mawua. Ils arrivent à danser et louer Dieu, Ye wo kafu na Mawu kaka woŋlɔ na wo ɖokui bea. Et ils louent notre Dieu Ke au point mía Mawu de be s'oublier. viwoa. Et nous, les enfants de Dieu, Míatɔ tsɔ ŋutilãme be eweɖuɖua. Míaɖu we na Mawu kakakakakaka avɔ la ge le mía Nous ŋuti. Pouvons nous servir de cette danse, louer notre Dieu au point où notre pagne ne tombe. Alléluia. Amen. Egbea. Ce matin, Ne mi se Mawu nya vi ɖea. Après avoir écouté un message, Mi le aseye tso ge. Nous allons louer notre Dieu. Le gbɔgbɔ me. Nous allons louer spirituellement. Nu yiwo katã Mawu wɔ na wo tso ƒea ƒe gɔmedzedzea Et mea. Tout ce que Dieu t'a fait depuis le seuil de l'année, Dzidzɔkpɔkpɔ ye o. Que ça soit la joie, Avifafa ye o. Les pleurs, Ame ɖe va do vevesese na on wo. t'a Ame ɖe va do avi na wo. On t'a fait Ame ɖe va pleurer. do nukoko na On wo. t'a fait sourire. Le tsi ya mea. Ce mois, Akafu Mawu. Tu vas louer ton Atakpe na Dieu. Mawu. Tu vas remercier ton Ato Dieu. aseye na Tu Mawu. Vas louer ton Dieu. Elabena to nu siawo katã me la. Car au travers de toutes ces choses, Wogale agbagbe. Tu es encore compté parmi les vivants. Aleke ke futɔ le we ɖu hã la. Et quelles que soient les danses de l'ennemi, Ometɔ omekpɔ nye kɔ kpɔ futɔ la o. Et tu n'as pas tourné ton regard vers l'ennemi, Kema ame ɖeka ko kpɔ ne le. Mais tu n'as regardé qu'une seule personne. Nye kple nyaƒe wo ko mía subɔ ɖa matsɔ bubuwo katã ana wo ɖeka elabena woe nye Yesu Kristo alẽvi si dze bubu. Amen. Amen. Mía nane le Psalmo ƒe 140 Nous tso allons kpukpui gbã aller va se ɖe 8. Dans Psaume 118 du premier au neuvième verset. Là, il est écrit, Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mise au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Le neuvième verset. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Amen. Psalmo ƒe agbalẽ 140 kpukpui gbã va se ɖe 8 gblɔ bena mida akpe na Yehowa. Mida akpe na Yehowa. Elabe eƒe dɔme nyo. Elabena ebe dɔme nyo. Eye eƒe amenuveve li Eƒe tegbe. Amenuveve li tegbe. Agbenyahame ne gblɔ be. Agbenyahamea ne gblɔ bena. Eƒe amenuveve li Ebe tegbe. Amenuveve li tegbe. Abama ƒe aƒe ne gblɔ be. Abama ƒe aƒe ne gblɔ bena. Eƒe amenuveve li Ebe tegbe. Amenuveve li tegbe. Ame siwo vɔ̃a Yehowa la. Ame siwo vɔ̃na Yehowa la. Ne gblɔ be. Ne gblɔ bena. Eƒe amenuveve li Ebe tegbe. Amenuveve li tegbe. Meyɔ Yehowa le xaxa me. Meyɔ Yehowa le xaxa me. Yehowa tɔ nam. Yehowa tɔ nam. Hetsɔm ɖo teƒe keke. Etsɔ wo ɖo teƒe keke. Yehowa li kplim. Yehowa li kpli o. Nyemavɔ̃ o. Megavɔ̃ o. Nu ka amegbetɔ awɔ? Nu ka amegbetɔ awɔ? Yehowa li kplim. Yehowa li kplim. Enye xɔnametɔ nam. Enye xɔnametɔ nam. Eye makpɔ nye ketɔwo ɖa kple nye ŋku. Ah, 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 akpɔ nu ka? Makpɔ nye ketɔwo ɖa kple ŋku. Akpɔ wò ketɔwo kple ŋku. Amen. Enyo be woasi Yehowa atso. Enyo be woasi Yehowa atso. Wu be. Woaɖo dzi ɖe amegbetɔwo ŋu. Enyo be woasi Yehowa atso. Enyo be woasi Yehowa atso. Wu be woaɖo dzi ɖe amegãwo ŋu. Be aɖo amegãwo ŋu. Amen. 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 Alléluia. Amen. Enyo be woasi Yehowa atso. Il vaut mieux de chercher un refuge en l'Éternel. Be aɖo ŋu ɖe amegbetɔ ŋu. Que de se confier aux hommes. Amegbetɔ ado ŋugbe na wò. L'homme va te promettre. Vɔa kaka ŋu ne kea ada ada ƒu. Le second jour, il va faillir à sa promesse. Amegbetɔ agblɔ na wò bena. L'homme te dira. Enu yi ke nèwɔ nam a. Ce que tu m'as fait. Nye maŋlɔ be gbeɖegbeɖe. Je ne vais jamais l'oublier. Gbe ɖeka. Un jour. Nye hã mava ɖo eteƒe na wò. Je vais te le rembourser. Gake esi ke wònye amegbetɔ ta la. Et parce qu'il est homme. Ma ŋu make ɖe dzi o. Et le lendemain n'arrive pas encore. Amegbetɔ ada ƒu. L'homme va faillir. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Bien-aimé en Christ. Me ka ŋu nèɖo ŋu ɖo? En qui tu places ta confiance. Me ka ŋu nèziɔ ɖo? En qui tu te Me ka ŋuti nèka ɖo? En qui tu as placé ta confiance. Me ka ŋuti nèƒona adegbe ɖo? Et en qui te glorifies-tu? Esrɔ̃ ŋuti nèƒona adegbe ɖoa? Est-ce que tu te glorifies en ton Eviwo ŋuti mari? nèƒona adegbe ɖoa? À cause de tes enfants tu Xɔlɔ̃ te ŋuti nèƒona glorifies? adegbe ɖoa? Ou bien à cause de ton ami tu te glorifies? Mebena ɖe Bien-aimé, je ada wò dis, ƒu. il va faillir. Enyo be Il nuka? vaut mieux Tso. Enyo be woasi Yehowa atso. de trouver un refuge en l'Éternel. Nenye be eka ɖe Mawu dzi la. Et si tu te confies en Mawu l'Éternel, medana ƒu gbeɖe Dieu gbeɖe est gbeɖe. infaillible. Mebena ɖe. Je dis, Mawu medana ƒu gbeɖe gbeɖe Dieu gbeɖe. est infaillible. Ŋugbe yi ke wòdo na wòa. La promesse qu'il t'a faite, Kakakakaka. quelle que soit la durée, Ŋugbedodo yi ma. cette promesse Ava va me godoo. va s'accomplir à coup Mebe sûr. ava va me godoo. La promesse s'accomplira Me à kae coup do sûr. ŋugbe na wò? Qui est-ce qui t'a promis? Me kae da wò ƒu? Qui est-ce qui a failli à sa Me kae ble wò promesse? de me? Qui est-ce qui t'a trompé? Me kae ɖi gbɔ wò? Et qui est-ce qui t'a humilié? Me kae le ko? Qui s'est moqué de Me toi? kae tsɔ wò tsɔ na futɔ? Et qui t'a rendu entre les mains de Me kae l'ennemi? le dɔ le anyigba? Qui est-ce qui te traîne par terre? Me kae nyrɔ wò ɖe baba me? Qui est-ce qui t'enfonce dans la boue? Bena megafɔ ta yi dzi o. Afin que tu ne lèves pas Vɔa ta ŋdi tête. ya medi be magblɔ Mais na wò ce bena. matin, je voudrais te dire, Eya mekpɔ wɔ naneke cela haɖeke o. ne vaut rien. Eya mekpɔ na ŋuɖoɖo Cela n'a haɖeke o. pas de réponse pour Vɔa toi. Mawu si ke do ŋugbe na Mais wòa. le Dieu qui t'a promis, Si ale si ke be nya gale agbe et la. parce que sa parole est vivante, Medi be magblɔ na ŋdi ya je bena. voudrais te dire ce matin, Mawu ya a Dieu. a afɔ wò ɖe tsitre. il va te relever. Mebe Mawu la ale tsi na wò. Dieu va te laver. Mebe Mawu ana dzideƒo la. Dieu va te donner le Mebe Mawu la courage. afa akɔ na wò la. Il va te consoler. Mebe Mawu atsɔ nu si ke nyo. Il va te Ega nyo, donner Ega nyo. ce qui est ega nyo, meilleur. Ega nyo. Ce qui est Ega nyo. meilleur. Rama Saiki. Le meilleur des meilleurs. Il te le rendra. Elabena eka ɖe Mawu ɖe dzi. Car tu as placé ta confiance en lui. Amegbetɔ mate ŋu ada wò ƒu o. L'homme va faillir. Ye agbe nu le Mawu gbɔ o. Et ne permet pas à ce qu'à cause de l'homme, tu Ne renies enya Dieu. Mawu yi ke subɔ nèlea. Si tu connais le Dieu que tu adores, Ne dodokpɔ va la. si les examens ou les temps, Anɔ tsitre sesẽ. pendant les examens, tu vas tenir Mebe anɔ debout. tsitre sesẽ. Tu vas tenir inébranlable. Anɔ tsitre sesẽ le nu ka me? En quoi tu, Anɔ tsitre tu seras sesẽ le Mawu ƒe affermi? nya me. Tu seras affermi dans la parole de Dieu. Eŋlɔe ɖi bena. Il est écrit que. Eŋlɔe ɖi bena. Il est écrit que. Eŋlɔe ɖi bena. Il est écrit que. Kaka nakpɔ e eŋlɔe ɖi bena zi etɔ̃a. Et dès que tu fouilles, il est écrit que par trois fois, Ŋuɖoɖo ava na wò. tu auras la solution. Mebe ŋuɖoɖo ava na wò. Tu auras la réponse. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Bien-aimé en Christ. Amegbetɔ ate ŋu awɔ wo dzimedidi na wòa? Est-ce que l'homme peut accomplir les désirs de ton cœur? Megblɔ na mi ŋutsɔ bena. Et je vous avais dit la fois passée. Ame ɖeke ahedala kpɔtɔea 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 kesinɔtɔ mate ŋu akpɔ ebe ŋdikayi be nuɖuɖu gbɔ o. Et le dernier des pauvres, même le plus richissime, ne peut pas prendre en compte son petit déjeuner. Eya ta nenye be am agbetɔ le nane wɔ la, megake nu de o. Alors si un homme pose un pas ou fait quelque chose, ne le regarde pas. Kpɔ ɖokui abe ye Mawu ene. Et considère-toi comme Dieu. Kpɔe bena ewɔe ɖe wò ŋutɔ eya ŋutɔ ƒe nɔnɔme. Et considère-toi que Dieu t'a créé Ta à son ŋugbe si image. ke wòdo na wòa. Alors la promesse qu'il t'a faite, Menye adzedalae nye Mawu o la. Dieu n'est pas un menteur. Menye ameblelae nye Mawu o la. Dieu n'est pas un menteur. Ke amegbetɔe nye ameblela. Par contre, l'homme est un menteur. Amegbetɔe nye ameflula. L'homme est un séducteur. Amegbetɔ a ana bena wòatsɔ eku ƒe kuku ava ɖɔ na wò. Et l'homme va t'habiller avec la semence de la mort. Gake ŋdi ya medi be magblɔ na wò bena. Mais ce matin, je voudrais te dire, Mawu ɖɔ agbefiakuku na wò. Dieu t'a couronné Mebe Mawu ɖɔ de la agbefiakuku vie na wò. éternelle. Mawu ɖɔ agbefiakuku Dieu na wò. t'a couronné de la vie éternelle. éternelle. Et personne ne peut l'enlever, cette couronne. Amen. Amen. Mia dometɔ kae le teƒe ya fifia? Et qui parmi vous ici présent, Ne megblɔe nɛ bena nye ŋdi kan I need my breakfast. Et je lui demande que j'ai besoin de mon petit déjeuner. Can you help me Est-ce que tu peux m'aider for my breakfast? pour mon petit déjeuner? Ate ŋu akpe ɖe ŋutinye na Est-ce que tu peux nye ŋdi kan m'aider ƒe nuɖuɖua? pour mon petit déjeuner? Me kae la tɔ a Qui ne ame yi ke la tɔ anam ŋdi kan ƒe nuɖuɖua? Celui-là Ye wòasɔ gbe be nu ɖe kpekpe ke ma bia, ela tɔ anam ne do asi ɖe dzi Celui-là ma qui est prêt, que lorsque je vais demander toutes sortes de petits déjeuners, il va me l'offrir, qu'il élève son petit doigt. Oh, ame ɖeke meli oa? Il n'y a personne. Ne ame ɖeke matɔ akpɔ nye ŋdi kan ƒe nuɖuɖua. Et s'il n'y a gbɔa, personne qui puisse prendre en ke charge mon ƒu petit asikpe gã déjeuner, na Mawu. Alors acclame très très fort notre Dieu. Amen. Amen. Mawu koe la tɔ ana wò ŋdi kan ƒe nuɖuɖu. Ton Dieu peut te donner Anna ton Ogawie petit Veto. déjeuner. Il Ana te wò donne- trɔtɔ. Et il va te donner ton dîner. Amegbetɔ yi ŋutɔ le ŋugbe do na wòa. Est-ce que c'est l'homme qui te fait la promesse? Ya hã le ŋusẽ ɖe te. Et celui-là qui te promet Elle est est aussi sous Mawu une ƒe ŋusẽ te. puissance. Il est sous une autre puissance. Elabena nya ke gblɔm wòle ya ŋutɔ menya o. Alors, parce que ce qu'il dit, il ne le sait pas. Ŋdi ya. Ce matin, Medi bena nye kple wò míaɖi Mawu. Je voudrais qu'ensemble nous ressemblions à Míaƒe notre aɖe, Dieu. Míaƒe nuƒoƒo, míaƒe nyagbɔgblɔ, míaƒe ŋugbedodo, míaƒe ɛ, nya siwo katã míagblɔ na mía nɔnɔewo la, na bena wòatso Mawu gbɔ ne wòaɖi Mawu. Nous allons faire en sorte que nos langues, nos paroles, tout ce que nous allons poser comme acte proviennent de notre Dieu et que nous ressemblions à notre Dieu. Míakpɔ Yosua ƒe agbalẽ ta Josué, le ene. chapitre 4, Kpukpui 21 va se ɖe 24. Du 21e au 24e verset. Là, il est écrit, il dit aux enfants d'Israël, lorsque vos enfants demanderont un jour à leur père que signifient ces pierres, vous en instruisez vos enfants et vous direz, Israël a passé ce Jourdain à sec, car l'Éternel, votre Dieu, a mis à sec devant vous les eaux du Jourdain jusqu'à ce que vous eussiez passé, comme l'Éternel, votre Dieu, l'avait fait à la mer Rouge, qu'il mit à sec devant nous jusqu'à ce que nous eussions passé. Le 24e verset. Afin que tous les peuples de la terre sachent que la main de l'Éternel est puissante et afin que vous ayez toujours la crainte de l'Éternel, votre Dieu. Amen. Yosua ƒe agbalẽ eta ene kpukpui 21 yi ɖe 24lia gblɔ bena eye wogblɔ na Israelviwo bena ne mia viwo ava bia mia fofowo gbe aɖe gbe be Eye wògblɔ na Israelviwo bena ne mía míaƒe viwo ava bia mia fofowo gbe aɖe gbe bena ava bia mía fofowo gbe aɖe gbe bena kpe siawo gɔme ɖe hã la ekpe siawo gɔme ɖe subɔsubɔ ya gɔme ɖe nu dɔ yiwo ke wɔm mi le ɖe egɔme ɖe. Tout ce que nous faisons signifie. Ekema miagblɔ na viwowo bena ƒuƒuiƒe Israel to ɖi goe ɖe Yɔdan godo. E miagblɔ na eviwo bena hɛn ƒuƒuiƒe Israel to ɖi go ɖe Yɔdan ƒuƒuiƒe godo. Ye Israelviwo to wodi go hɛn. Elabena Yehowa mía Mawu na Yɔdan me tsi la mie. Amen. Amen. Yɔdan tsi gã ya. Le fleuve Aƒu Jourdain, gã ya. cette mer. Fika woato ayi. Et où passeront-ils? Esi ke futɔwo kplɔ wo ɖo. Lorsqu'ils étaient poursuivis Esi ke par les futɔwo ennemis. mimi wo ɖo. Lorsqu'ils étaient poursuivis Esi par ke les woƒo ennemis. do kpo. Ils n'avaient pas la paix. Ye futɔwo le dzidzɔ kpɔm. Et les ennemis se Ye futɔwo réjouissaient. le nu kom. Les ennemis Oh, se moquaient futɔwo d'eux. mimi wo ale gbegbe bena. Ils les avaient oppressés au Womenya point où fi si ke woato. ils ne savaient pas par où passer Ye woadi go. afin de traverser le Jourdain. Wodze be ƒuƒuiƒe woato. Ils devaient passer par le sec. Aklo mele o. Il n'y avait pas la pirogue. Ɛ tɔdziʋu mele o. Il n'y avait pas la pirogue. Fi ka woato? Par où passer? Abe ale si Yehowa mía Mawu na aʋafu la mie le mía ŋgɔ. Aleke Yehowa Mawu na aʋafu mie le ŋgɔ na mía? Ɛ nenema. Eye míeto eme yi ene. Ye míeto eme yia. Ne anyigba dzi dukɔwo katã nadze si Yehowa ƒe asi sesẽ la, eye míawo viwo, mía, míawo, míavɔ̃ Yehowa, mía Mawu le ɣe sia ɣi. Amen. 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 Nenye be Yehowa Mawu tɔ wɔ nukunu ya. Et si l'Éternel Dieu a pu Le opérer Israelviwo ceci ƒe ŋgɔa. devant les Si Israélites, ke mɔkpɔkpɔ megale na wo. et ils avaient perdu espoir. Egbe wole gbɔgblɔ na wo bena. Aujourd'hui, on te dit, Eƒe ke le asiwò wa. l'âge que tu as, O magakpɔ ebe srɔ̃ aɖe o. tu ne peux pas trouver ce genre de Vɔ medi be partenaire. magblɔ na wo bena. Mais je voudrais te dire, Akpɔ wò srɔ̃ aɖe tu vas kokokoko. trouver ton partenaire à coup sûr. Nenye be Israelviwo kpɔ bena. Et si les Israélites ont vu que, Aƒu ya ɖe leke woawɔ ato ŋuti a- et a- a- comment ato faire dzi. pour traverser Vɔa ce Jourdain, futɔ gogo ale gbegbe. et pendant qu'ils étaient oppressés Bena par womeganya l'ennemi, leke woawɔ. et ils ne savaient pas quoi faire, Tete Yehowa Mawua. aussitôt l'Éternel Eva na Dieu aƒu la ɛ aƒu ama ɖe akpa ve. a scindé en deux le Jourdain. Ye wòtrɔ zu ƒuƒuiƒe. Et il y a eu un passage Ye wotɔ me sec. yi. Et ils sont passés là, Nɔvinye lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. bien-aimés en Christ. Enya yi ke Mawu di bena mía vi veviwo, tɔgbetɔgbe yɔviwoa, míava sea, ya se ne le egbea. Et ce que Dieu voudrait que nos générations écoutent, c'est cela que nous écoutons aujourd'hui. Elabena Biblia na míenya bena. Car la Bible Be nous fait nenye be savoir que si, wòva va me nenema ɖe, nya kae woagblɔ na dzidzimeviwo? Et s'il arrivait en ce temps-ci, Bon, si qu'elle qu'est-ce est- qu'on dirait aux enfants? Wò si ke le xɔ ya me ŋdi ya. Toi qui es ici dans ce temple ce matin, Ewòe le nya se. c'est toi qui écoutes la parole. Ewòe nye Mawu ƒe vi. Et c'est toi qui es l'enfant de Ewòe Dieu. nye Abraham ƒe dzidzime. C'est toi qui es la descendante d'Abraham. Miaƒe dzidzimeviwoe ƒe a nukunu si ke va woƒe agbe dzia, ye ke la va wò hã woƒe agbe dzi. Et le miracle qui s'est produit dans votre génération parviendra à vos descendants aussi. Naneke mesesẽ na Yehowa Et Mawu o. rien n'est impossible à l'Éternel Nenye notre be Dieu. esesẽ na Yehowa Mawua, Et s'il y a quelque chose qui lui soit difficile, ke ma wòe wòsesẽ na. alors c'est à toi que Vɔa cela est Mawu ya difficile. nuwo katã le bɔbɔe Mais nɛ. à notre Dieu, tout est facile. Ne ɖe gbe, ame aɖeke mate ŋu Et anɔ te. lorsqu'il ordonne, personne ne se tient debout. Alléluia. Amen. Nenye be míatso aseye egbea, Et si nous devons louer aujourd'hui, mebia tso gbɔwò bena, et je voudrais de ta part, aleke ke agba gã ɖe le wò dzidzi, et quel que soit le fardeau qui pèse sur ton si ke cœur, Biblia na míenya bena, et que la Bible nous fait savoir dzi que kpɔa dzidzɔ na lãmexayana, le cœur qui est en joie dzi permet, xanu na ƒudomiwo ƒu kplakplakplakpla. et le cœur qui se lamente permet que les os sont desséchés. Xaxa kae ame ɖe ƒã ɖe wò dzime? Et quelle est cette souffrance qu'on a semée dans ton cœur? Ye wònye wògbɔ ami le wò ƒuwo me. Et qui a desséché tes os? Medi be magblɔ na ŋdi ya Je bena, voudrais te dire ce abe matin, míatso aseyea, avant de louer notre Dieu, gblɔ le wò dzime bena, dis en toi que ame yi ke va xa ami le nye ƒuwo mea, celui-là qui a desséché mes os ye amia di be yeaƒu le nye ƒuwo mea, et que mes os veulent être desséchés réellement, kaba agba netrɔ yi na agbatɔ. Xaxa ɖe sia ɖe netrɔ yi na agbatɔ. Retour à l'envoyeur. Ame yi ke ɖo xaxa na woa, Celui-là qui t'opprime. xaxa ma tɔ akpɔ nɔƒe le mewò. Et cette oppression ne peut pas trouver de Elabena place en toi. dzidzɔkpɔkpɔ be ŋugbe Mawu do na wò. Parce que Dieu nous a promis Dziɖuɖu la ƒe ŋugbe joie. wodo na wò. Il nous a promis la Nukoko victoire. ƒe ŋugbe wodo Il na wò. nous a promis la Aseyetsotso le ƒe ŋugbe wodo sourire. Il na nous wò. a promis la Kafukafu ƒe louange. ŋugbe wodo La na wò. louange, c'est cette promesse que nous avons reçue. Míakpɔ Psalmo ƒe agbalẽ ta 71 kpukpui 4 va se ɖe 4lia. Psaume, le chapitre 67 du 4e au 8e verset. Là, il est écrit, les peuples te louent, ô Dieu. Tous les peuples te louent. Les nations se réjouissent. et sont dans l'allégresse, car tu juges les peuples avec droiture, et tu conduis les nations sur la terre. Les peuples te louent, ô Dieu, tous les peuples te louent. La terre donne ses produits. Dieu, notre Dieu, nous bénit. Dieu nous bénit, et toutes les extrémités de la terre le craignent. Amen. Psalmo ƒe agbalẽ ta 76 kpukpui 4 va se ɖe 2lia gblɔ bena Mawu dukɔ akafu wò. Mawu dukɔwo katã woakafu o. Wòe dukɔwo katã akafu. Ewoe dukɔwo katã woakafu. Anyigbadzitɔwo akpɔ dzidzɔ. Anyigbatɔwo katã woakpɔ dzidzɔ. Eye woatso aseye. Eye woatso aseye. Elabe wòe drɔ̃a ʋɔnu dukɔwo ɖe eteƒe. Elabena wòe drɔ̃a ʋɔnu dukɔwo ɖe eteƒe. Eye wòe kplɔa anyigbadzitɔwo. Mawu dukɔwo akafu wò. Wòe dukɔwo katã akafu. Anyigba mie eƒe nukuwo. Mawu mía Mawu la ayra mí. Mawu ayra mí eye anyigba ƒe mlɔenutɔwo katã avɔ̃e. Amen. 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 Mawu lɔ̃na aseyetsotso. Dieu siège dans les louanges. Mawu lɔ̃na aseyetsotso. Dieu aime les louanges. Ye enɔna aseyetsotso me. Et il siège dans les louanges. Mawu menɔna ame siwo lina liʋiliʋi me. Et Dieu ne siège pas parmi les murmures. Mawu menɔna ame yi ke wogblɔna amewo nya me o. Et Dieu ne siège pas parmi les commérages. Mawu menɔna ame yiwo ke dana dze me o. Et Dieu ne siège pas parmi les menteurs. Mawu menɔna dadalawo me o. Et Dieu ne siège pas dans la vie des Mawu hautains. menɔna ame yiwo ke dona wo ɖokui ɖe dzi glodo me o. Il n'est pas non plus dans la vie des orgueilleux. Mawu menɔna ame yi ke kpɔna eɖokui bena Et Dieu, ame aɖeke mele eya ma ŋu o. et Dieu n'aime pas celui-là qui se considère qu'à part lui, il n'y a personne. Ke be míatsɔ wu nua. Et pour achever, míatso ɖe míaƒe afɔwo dzi. Nous allons nous mettre debout. Game su. Le temps a sonné. Be míaʋuʋu mía ɖokui. Afin de nous secouer. Worthy, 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 worthy. Oh, you are worthy. Angel shouting, oh. Oh, you are worthy. Worthy, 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 worthy. Oh, you are worthy. Worthy, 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 worthy. Oh, you are worthy. Angel are singing, oh. You are worthy. Angel are singing, oh. You are worthy. Worthy, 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 worthy. Oh, you are worthy. Worthy, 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 worthy. Oh, you are worthy. Angel are singing, oh. Oh, you are worthy. Angel are singing, oh. Je vous présente encore le livre que j'ai écrit par la direction divine, par l'aide du Saint-Esprit. But de l'Église dans la nation. C'est très puissant. Nous devons savoir la raison de l'existence de l'Église dans une nation. Et il y a des steps que vous allez lire. Ça va vous donner une révélation. Ce n'est pas seulement pour le Togo, mais les nations dans le monde entier. Et tu as besoin de ça. Bon, par la grâce de Dieu, nous allons dédicacer ce livre à l'église baptiste Le Rocher, Boutigomé, à côté de SB Tao à Izanawe, le 15 décembre 2013 à 14h30. Je prépare, écoutez bien, par la grâce de Dieu, nous allons dédicacer ce livre que j'ai tenu dans ma main. But de l'église dans une nation. Nous allons dédicacer cela à l'église baptiste Le Rocher, Boutigomé, à côté de la SB Tao à Itanawe. Le jour, c'est dimanche, le 15 décembre 2013 à 14h30, nous serons là-bas. Que le Seigneur te donne la grâce. Invite un frère, invite une sœur, invite quelqu'un de venir. Et le Seigneur va te bénir. Que le Seigneur vous bénisse. Si tu n'es pas encore né de nouveau, si tu n'as pas encore reçu Jésus comme ton sauveur et Seigneur personnel, dis ceci après moi. Seigneur Jésus, je suis pécheur, mais tu es mort pour mes péchés. Je confesse que tu es mon sauveur et mon Seigneur personnel. Pardonne tous mes péchés. Donne-moi ton Esprit Saint afin de t'adorer en esprit et en vérité. Merci Seigneur, parce que je suis sauvé. Amen. Il est capable, puisqu'il dit, il fera. C'était votre émission La Voix de la Vérité. Nous croyons que vous avez été richement bénis par ce message puissamment oint. Vous trouverez les messages et enseignements de l'apôtre Abama Kossi François sur CD audio et vidéo, de même que les livres écrits par votre serviteur au numéro 22 50 72 88 90 24 59 10 ou 90 18 51 90. Vous pouvez également adorer avec nous à l'église internationale La Parole de Vie 6 à Avatame à Didogomé, boîte postale 12622 Lomé. Pour vos prières et conseils, contactez le 22 36 18 35, 22 50 72 88, 90 05 98 59 ou 99 41 97 03. Email abama.abama.org, site web abama.org. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ règne.